Un Korintionan nuebe, E derechonan di un apòstel. Mi no ta liber? Mi no ta un apòstel? Mi no a mira Hesus nos Señor? Boso no ta mi obra den Señor? Si pa otronan mi no ta un apòstel, pa boso sigur ku sí. Pasobra boso ta e seyo di mi apostolado den Señor. Mi defensa kontra esnan ku ta husgá mi ta esaki, Nos no tin derecho di kome i bebe? Nos no tin derecho di hiba ku nos un esposa kreyente, meskos ku e otro apòstelnan i e rumannan di Señor i Sefas? Òf ta Barnabas i ami so no tin derecho di keda sin traha? Ken a yega di sirbi komo sòldá riba su mes gastu? Ken ta planta un kunuku di wendrùif sin kome di su fruta? Òf ken ta kuida un tou sin usa lechi di e tou? Akaso ta for di punto di bista humano mi ta papia e kosnan aki? Òf lei tambe no ta bisa e kosnan aki? Pasobra ta pará skibí den e lei di Moises, No pone bosal pa bui ora ku e ta trapa maishi. Ta pa bui Dios ta preokupá anto? Siguramente ta pa nos motibu e ta bisa esaki, no ta asina? Sí, ta pa nos motibu esaki a wòrdu skibí, pasobra e plugdó mester plug ku speransa, i e batidó di maishi mester bati maishi ku speransa di haña parti di e kosecha. Si nos a sembra kosnan spiritual den boso, ta algu di mas si nos kosechá kosnan material for di boso? Si otronan tin e derecho aki riba boso, nos no tin mas ainda? Sinembargo, nos no a hasi uso di e derecho aki, ma nos ta soportá tur kos, pa nos no kousa strobashon na e evangelio di Kristu. Boso no sa ku esnan ku ta ministrá den e sirbishinan santu ta kome e kuminda di e tèmpel i ku esnan ku ta sirbi regularmente na e altar ta haña nan parti for di e altar? Asina tambe, Señor a ordená pa esnan ku ta prediká evangelio biba di e evangelio. Ma ami no a hasi uso di ningun di e kosnan aki, i mi no ta skirbi e kosnan aki pa esaki wòrdu hasí asina den mi kaso, pasobra mi ta preferá di muri ku laga un hende hasi mi gabamentu bira algu bano. Pasobra si mi ta prediká evangelio, mi no tin nada pa gaba di dje, pasobra ta mi obligashon, pasobra ai di mi si mi no prediká evangelio! Pasobra si mi hasi esaki boluntariamente, mi tin un rekompensa, ma si ta kontra mi boluntat, mi tin un mayordomia ku a wòrdu konfiá na mi. Kiko anto ta mi rekompensa? Ku ora mi a prediká evangelio, mi por ofresé evangelio por nada, pa mi no hasi uso kompleto di mi derecho den evangelio. Pasobra anke mi ta liber di tur hende, mi a hasi mi mes esklabo di tur pa mi por gana mas ainda. I pa e hudiunan mi a bira manera un hudiu, pa mi por gana e hudiunan. Pa esnan ku ta bou di lei, mi a bira manera bou di lei, maske mi mes no ta bou di lei, pa mi por gana esnan ku ta bou di lei. Pa esnan ku ta sin lei, mi a bira manera un hende sin lei, aunke mi no ta sin lei di Dios, ma mou di lei di Kristu, pa mi por gana esnan ku ta sin lei. Pa e débilnan mi a bira débil, pa mi por gana e débilnan. Mi a bira tur kos pa tur hende, pa di tur manera mi por salba algun. I mi ta hasi tur kos pa kousa di e evangelio, pa mi por tuma parti den dje. Boso no sa ku esnan ku ta kore un kareda ta tur ta kore, ma ku ta un so ta risibí e premio? Kore di tal manera anto, pa boso por gana. I tur ku ta kompetí den e weganan ta ehersé dominio propio den tur kos. Nan anto ta hasi esaki pa risibí un korona ku no ta dura, ma nos ta hasié pa risibí un korona ku ta dura pa semper. P'esei, mi no ta kore manera un hende sin meta, mi no ta bòks manera un hende ku ta dal den bashí, ma mi ta gòlpia mi kurpa i ta hasié mi esklabu, pa no sosodé ku, despues ku mi prediká na otronan, mi mes wòrdu deskualifiká.